Ambo'na maggame, indo'na ma-Facebook. Nessa maneng urusanna tauwe. Oh, makkeda informasi nessa. Masalah mapeddi wettangi anu ku Surabaya. Agammu iyaro. De dissengi. Artis anu nasa selingkuh, nasa jadi. Nessa maneng urusanna tauwe. Pura nabos sepeda ko yanu tato, pura mapeddi ulunna yanu ko Kalimantan, engka tiang nasa mapeddi isu ko Juppandang, padahal ke lakkainna jamba-jamba de nisseng. Itu gaga koe. Dega mengaku. Iya, kurang-kurang itu. Degaga. Tette siaga istirahat Facebook e. Tette siaga tinro. De nengka. Iya tali-tali memang Facebook malasa nyarengi. Iyana tania idi unu idi mate. Iya. Degaga. Iya pa mangka pa maladde. Cedde-cedde masalahna tappa makkibua status. Awe, iya tu Facebook ini tamana tauwe. Mappangewammi siba lakkainna tappa makkibua status, "Aku menyesal." Ternyata kau begitu, tidak seperti dulu lagi. Seandainya ku tahu memang dari dulu tidak bakalan, padahal lima ni appona. Ya, begitu susahmu. Iya. Jaji, iya ko engka masalata, aja lalo tapatama Facebook. Pak mega to tu duda maka cigau. Tappa makkomen, "Sabar, say." Maega ladde perceraian terjadi makkokko apa. Magai tantanganna roni, tita bawani, kega pigangka roni. Pekkomi. Oh, makkunrai mana lo monri. Iya, katiru yase makkunrai mana tomi. Okoro battal duka pangaroani monri. Cedde ladde. Pai makkada tapakanjaki memang ni bate tajampangi lakkaitta. Oh, makai gatu tattajeng ni saliwa. Lega. Iya. Iya tu biasa sandala ini jagai. Sandala ninau te, motoro ninau tau, ulaweng iya makkokkoe namo lakkai ninau to tau. Makai ka pangalakkai tu makkokkoe. Pa iyaro anak dara dega tawana, iyanaro, tapi de to nanu, aja mo tamasela ko anak dara. Matanre siri mopa, iya tu janda bahaya ladde. Iya. Oh. Maega ga janda? Itu. Iya. Apalagi tu magalae mattitto. Mabbaju ponco, massulara ponco, toli kolle-kolle, okilala kamara e dega. Error memang to otakna lakkaitta tu. Iya, tajagaiwi, tajagaiwi. Iya. Pak, itu HP we dena gaga-gaga makkalicubu mupa maneng. Iya, maderri kasi to buka korang melo mangaji, engka sia iklanna makkunrai massulara ponco massapeda. Manessa to memang ngaji ya. Manessa koranna ibukka he. Apalagi ko tania. Oh, tajagai. Iya naje yasa dajjal he. Mata satu, kafir. Maka Nabitta, kau sembunyi di dalam kamarmu, tetap kena fitnah tu dajjal. Natama ko kamar e HP, tama ko yawanang kagulungnge, tama ko boco'e. Na iya te makkokko apa nalebbirengngi lakkainna, nalupai na iya HP-na. Iya. Iya ko lennye i HP-na 3 jam, lennye HP-na mapeddi ulu, iya ko lakkainna sipolosso de mapeddi ulu. Iya. Makko saking pentingnya ini HP di dalam kehidupan ini. Iya maniro takkalupa tongenni tauwe, Pak. Makanya sesekali tepeddeangngi 2 jam supaya mabbicaraki siba anakta. Maka ega tau podang, "Ustaz, magi je anakku nacia je mangkalinga baca, ipangajari toli masussani, mawatang memang apa iya ko mupangajari muganggumi apa ma-HP." Tacobani gare peddeangngi HP na nappa mappangajaki tanna natarimai. Iya ko ma-HP tapangajari masussa. Jadi mestinya memang ada waktu HP itu dinonaktifkan supaya ada komunikasi batin antara anak dengan orang tua, antara istri dengan suami. Ini yang hilang sekarang. Anak-anak di dalam rumah merasa tidak pernah diperhatikan oleh orang tua. Orang tua di dalam rumah sibola, tapi seakan-akan masih individual-individual. Iya, megai, tapi tidak menikmati kehidupan. Pak Bu, upasangi bikin momen-momen istimewa. Maderri iya wijai, upodang, Karena saya, Pak, kemarin kan maulid di sini, tanggal 7. Saya tinggalkan langsung ke Makassar, nanti saya balik kemarin, tanggal 26. 9 hari di Papua, baru ke Kalimantan 7 hari, baru ke Palembang 4 hari, baru kembali lagi Kalimantan 1 minggu, baru kembali ke sini. 2 hari saja ke Soppeng Bone, baru kembali lagi ke Berau. Jadi, upodaui jae, makkeda ketika kita duduk begini, Nak, biar 10 menit, anggap ini adalah momen istimewa, karena mungkin Bapak bisa saja meninggal, atau kamu yang meninggal. Jadi, ko situdangangi keluargata, anggap itu adalah momen terakhir kita bersama, supaya dalam rumah tangga itu ikatan emosional itu kuat. Aja dikasih tekang. Iya. Nikmat yang diberikan oleh Allah yang lupai. Onro tona mega tau makkokko pada dijampangi. Ya ko engka lakkaina de nabello, ino modele'na de sakadaga. Sisenna janda, nappai liwa bellona. Terlambat ko. Sabbara'no. Iya. Makanya kan, Pak, ya ko anak dara maka kanja, pakeni aga senero, aga skincare, aga skincare. Ai aja na tapake akkoro, Bu, ita yoro pabbalu skincare sogi maneng. Mammiliar duina. Niga duina ro, dita maneng mo nala. Iya. Nasaba macantik, aga macantik, na mallalle mi oli nampai mapute. Iya ko nawallangnge so pada ni urap pura irang. Iya. Aja na, Bu, aja na. Kecantikan itu dari dalam. De' tona iya tu makkeda kinclong mukanya, nappa mabolong limanna. Pajai. Iya. Tapi tetap menjaga kecantikan. Apa iya tu oroanewe syahwatna 60% pada pandangan. Iya makkunrai syahwatna 60 sampai 70% pada pendengaran. Iya nengka oroane jago mabbote, tette laku. Namo de' na magaretta. Iya najago mo mabbote, tarala. Pak makkunrai iya napuji memang ibote. Iya. Makotiha, makanya dijaga. Iya, anak-anakta. Pak, iya tu saddanna tu ampai suara wanita yang mendayu-dayu itu dilarang. Mohon maaf ya, saya sebut nama. Engka tu artis Indonesia, Syahrini. Ndak boleh sebenarnya bicara begitu. Ndak boleh. Ya, ko engka tau mattelepon, "Halo, halo, niga iya?" Tappa makkeda, "Oh, salah sambung. Iya, assalamualaikum." Paja massambung, makkeda, "Halo, siapa?" Tapi makko metiro kapang di, ya ko bainena ne wada, "Lengnganu kute, lengnganu kute." Tapi ya ko bainena tau, "Tabe, talenga anu." Iya. Lakalasi. Iya. Berlemah lembut ke orang lain, tapi tidak berlemah lembut dengan keluarga. Dosa to iya tu. Mabbicara siba bainena maka keddo. Anu jolo ko tu diase, patuwe wae, apa dia ngenue, pajalangi lampue, alenga odol, we. Lantara anakna lo sikolange, ya ko bainena te mewai ada, we, niga tantara, anu Bu, anakku, ye. Ini ko kui bainena mabbicara maka keddo. Nangka lakkai makkoro Bu, bacangi surah Yasin. Nama sija makkappo. Rasulullah adalah orang yang paling lembut dengan keluarganya. Nabi tidak pernah dengan suara keras kepada istrinya. Kepada anak-anaknya pun tidak pernah. Jangan. Iya ko to melo mappangaja, iya ko magaru-garu mopi atie, aja jolo tappangaja. Mapaccing pi atitta, macinno pi ati macennitta, nappa tappangajari wijatta supaya dia menjadi doa. Pak, kapang masussai, itu juga menjadi doa. Itu penting. Ini guru-guru sekolah penting itu. Kadangkala tantangan dakwah itu besar. Iya, mengajar anak-anak. Iyaro anak biccu e tadidik, Ibu, nasaba makkokkoe pendidikan marejjing ladde. Anak-anak TK dididik. Aja nana iyaro elongnge topi saya bundar. Kalau tidak bundar bukan topi saya. Mettani nissengi anak-anak e makkeda ko mallibui palo. Nappa nia tu elongnge de gaga gunana, Pak, de nanelongi ko matoa. Iya nengka tau matoa melongi topi saya, tau malasa nia tu. Iya, tapi tapaggurui massalawa. Ko napalai salawa'e, massalawa i anakta, lolongengngi appalang. Anak-anak di sekolah mancaji guru matu, lolongeng siki appalang. Mancaji guru si matu ro muridna, lolongengngi appalang. Iyatu nakkeda Nabitta, engka ummakku maseleng mitai amalakna. Magai? Nasaba de nengka najamai namakai ka pole. Karena anak-anak yang pernah dia ajar menjadi guru, sehingga pahalanya terus mengalir. Iya ko topi saya bundar, de kana lolongeng. Tapi engka telo, Pak, cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Itu lagu tawakal. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Itu yang dilakukan. Cicak-cicak di dinding, itai cicak e okko renringnge, diam-diam merayap, mammekko lolo-lolo lo sappa anre. Tapi sininna anrena cicak e luttu maneng. Laron terbang, kupu-kupu terbang, tapi cicak e de naluttu. To? Sininna anrena cicak e luttu maneng, namo e luttu, lala e luttu. Tapi diam-diam merayap, mammekko-mekko kasi sabbara lo makkareso sappa anre, hap, lalu ditangkap. Datang seekor nyamuk, de nakkeda cicak mendatangi nyamuk. Dalle e lauwi namo e, cicak e. De. Napala nanahe. Maka apa tu gue ga guru TK mapala ide napui. Itu sebenarnya tawakal. Diam-diam merayap, mammekkomi lo sappa dalle. Datang seekor nyamuk, namo e lauwi. Jadi ya kongka tau sabbara massappa dalle, dalle e lauwi. Deni lellung. Tasappai. Makanya hap lalu ditangkap. Jadi de gaga. Iyatu dalle aja tasussai mani. Kau massappa mallellung ukur lellung ukur lellung aja. Pede ilellung inasa guru ta Kiai Haji Abdul Rahman namo dalle pede mabelai. Iya. Illau dongi pakanjaki sempajatta. Pa engka to salah-salah. Nasa deje to sempa massempajang ustaz. To mareppa massappa dalle. Mareppaki nataro balu-balu, mareppaki mangoje, mareppaki maggalu, mareppaki maddara. Makkeda gaga maje musappa maddara, makkeda dalle. Iyaro sempajangnge niga punna? Niga massuroangengngi? Iya paturungengko dalle. Masa gara-gara dalle musappa muallupai malekkoe dalle? Nawa-nawai gare. Coba. Jadi iyako engka tau makkeda de wassempajang nasaba mareppaka sappa dalle, tau sigilingeng na otakna iyatu. Pada iko engka tau ipinrengeng oto, sibuk ni murusu oto, nallupai niga malengngi. Iya. Begitu. Makanya saya wasiatkan, Reski jangan khawatir. Engka malaikat isuro bagei, mita topa bolata. Cuma dena sekaligus nalengi, apa aku sekaligus nalengi, mate toni. Iya, rezeki itu bertahap. Engkami lalenna, ikodong, dalle. Iya ko makkaresoki napole dalle, itu bukti keadilan Allah. Tapi iya ko deto makkareso nangka dalle, itu rahmat Allah. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Jaji engka tu pammase, engka dalle pammase, engka dalle keadilanna Puang Allah Ta'ala. Isidakkai indo'ta, 7000 malaikat millau doangeng. Ada riwayat mengatakan 700 pintu rezeki terbuka. Tasidakkai tau matoatta, talengngi passidakka, itu membuka pintu rezeki. Biasa mo tasidakkai indo'ta? Alhamdulillah. Tau maupa iya tu maderri sidakkai indo'na. Iya. Kemudian, sappaki amala, Bu, makanja'e. Cicami jama namaega appalanna. Kega? Termasuk pahala yang besar itu sedekah. Iya. Pegai massidekka. Aja tamasekke, pa itu tau sekke, namo tau sekke cacca toi. Iya ko mabassai te, tau bassai poji we tau sekke, namo tau sekke cacca toi. Nappani tu tau sekke de sisa gaga sengarenna. Iya ko mate te makkeda nalai deceng. Kurang iya tu. Iya ko tau mabessa wenang nappa tau e ko mate la bessa patuyani dan tidak pernah diambil alih oleh orang lain narekko engka tau mabessa. Iya, iya tu tau mabessa e, macawe ko Puang Allah Ta'ala, macawe pole suruga, laipojo ko padanna rupa tau, mabela pole neraka. Tapi narekko masekke i tauwe, macawe pole neraka, icecca pole padanna rupa tau, mabela pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Maka dermawanlah. Kemudian, wasiatkan, iyaro yasengnge passidekka, Pak, Bu, tasappaki lalenna makkeda kega kaminang makanja. Engka tu passidekka, okko mopi padang mahsyar tauwe dijempu. Okko mopi Padang Mahsyar dijempu, de nitimbang amala'na, de nibawa lokko ro timbangangnge, de nibawa lokko titian siratal mustaqim, de nibawa lokko ro mapparessa, de. Nappai dimallala lao Padang Mahsyar, naiyala ko malaika'e, dibawa ke ila rafiqil a'la, kata Nabi, ke tempat yang sangat mulia. Niga iyaro? Orang yang bersedekah tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tapahanni? Tau massidekkae, de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkaiye, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Pekko carana? Engka pesantren, okko masigi. Ada pakkapala? Nggak usah, nggak usah. Nggak usah. Iya, aja na talinga wae, Pak, namo talinga de to tambai. Engka ke pesantren okko? Degaga. Ada beberapa pondok pesantren di Sengkang, Tahfizul Quran, Pondok Asadiyah. Laoki podangi pembinana, makkeda engka ga anak yatim okko, engka ga pakkere miskin, tau kasiasi kasi. Mareggi masi anakna atau matoanna mappasikola. Iyako makkedai engka, tapodanni. Aja na tapodangnga asenna, aja tona tapasiruntuka taunna. Siaga pakkamajana siuleng, idi wajarangi gangka temma. Tapi aja mupodangngi ero, tapodangngi ero nanae, makkedai iya bantu. Jaji alena de nissengngi makkeda niga sidekkaiwi, idi de to sissengngi makkeda niga tau sidekkai. Nasaba de nirisseng asenna, de to nengka dirita taunna. Alena de to nengka nitaki. Iyako takko siruntuki ko pallawangngi, dia tidak pernah tahu bahwa ini dulu yang membantu saya. Aga tau makkero? Makkedai Nabitta, okko mopi Padang Mahsyar mallaleng, naijempu okko malaika'e, nasaba parentana Puang Allah Ta'ala, tidak lagi diperiksa ke tempat-tempat yang susah. De tona marejji, Pak, magampang, tania to tau sogi parellu. Iyako engka anak-anak namo ciddimi, siaga pakkamajana, 300 sebbu. Idi nattanggungangi pakkamajana, aja natissengi taunna, aja to nissengi. Maka di saat nanti di Padang Mahsyar, nappai mallala tauwe, ijempu memanni idi. Deni paressa amala'ta. Kira-kira bisa? Iya mi ko ipasipulungngi, nappa ipenre panggungnge, naiyalengngi ampello pappada cale'e, nappa isoting, iparessa mopa. Iparessa mopa, de to wakkeda dega gunana. Iparessa mopa. Tapi iyako ceaki paressa, rahasiakan. Tulle ga iyaro? Insya Allah. Iyako de tullei, tala yawana. Iyako engka tau millau sumbangang, talengngi goncing onro dita. Iya. Magai, de nirisseng makkeda siaga yalengngi, alena pammalangngi alena. Wah. Mangangeng. Marejji to? Oh, marejji. Yang ketiga, aja natitai makkeda siaga tassumbangeng. Ada orang tua kita almarhum, saya tahu betul beliau, saya sangat kagum sama beliau. Pung Haji Kade almarhum, pokok masuk jumper. Ada beberapa orang yang menyampaikan ke saya, tidak lima, hampir ada 10 orang. Makkeda iya tu Pung Haji ko tolong millau sumbangan, dia tidak pernah menghitung. Najeppu bammi ko lacinna nappa nalengi. Kenapa? Dia tidak mau tahu kada berapa yang dia sedekahkan. Engka metto haddesa kudsina Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi atakku malenga de nabilangang nalengae, de to bilangang uparewakengngi. Yo, pomi ko siselle massu, getta menre 100 sabbu isoro sitama. Getta menre 50 isoro sitama, ipajai. Iya. Ya. Iya. Tapi yang jelasnya, assidekkaki. Sidekkaki. Engka ga mallo lisu menre umrah koe? Banyak. Takurang-kurangi. Cicenna sitau. Iya katellue sitau menre umrah cicenna. Iyaro dita ennengnge pulona siaga je nawaja te ko le umrah? 30 juta. Berarti ko katelluki sitau, 60 juta. Tala iyaro 60 juta, sappaki anak yatim, naidi mongkosoki makkapala, iyako makkapala korangngi, de nappettu appalanna. Daripada tenrekeng umrah mallau lisu na pole ni. Memang dari umrah ke umrah ibadahnya bagus, tapi ibadah sakral ketika dilakukan berulang akan mulai hilang kesakralannya. Aja na, namo ciceng sitaung, aja na tata tau, bekka tellu sitaung, akkeppa sitaung, cedde-cedde melo simenre, cedde-cedde melo simenre. Tahalangi ero, talani ero dita 30 juta, tapake mabbangun pesantren. Nonroi nanae makkapala, nonroi gurue mappagguru. Idi tau patau maupa ladda, de napaja lari pahalana. Mateki matu, de napaja tattamba, toli tama-tama appalanna. Iyako umrah, iyana pura tajama, de nagaga tambahan. Iyako mate, seko tomi tu bawang. Tapi kiri-kiri. Cuman, andaftarki jolo haji kongka dita. Tapi aja nappalas, tala ko de tulle, ndak usah. Cukup umum. Pokoknya umum e, makanya metta ladda ustaz, siaga tana ko Wajo. 40, alhamdulillah. Iya ko 40 mi tau, syukuruki. Yang penting pergi mendaftar. Magai, kita sudah dapat pahala haji. Manengka? Karena kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena aturan pemerintah yang membatasi. Maka pahala kita itu sudah jalan. Maka orang seperti itu kalau meninggal boleh dihajikan karena dia sudah berniat dan dia sudah mendaftar. Tapi kalau tidak, itu ulama fikih masih memperdebatkan. Makanya, addaftarki okko umum e, alaki nomor porsi, namo 50 tau de namarigaga. Iya pe ko tena jokka, tania urusatta. Kita sudah dapat pahala haji. Mega to tau sala-salang. Magai, purani mendaftar haji, nacabu idina, nappa lao umrah. Iya tau makke tu pada ko nabalui HP na nalliangi pulsa. Tau de to na beres iya tu. De to gaga koe. Hah? Jangan, Bapak. Addaftarki haji jolo. Aja takkeda de najokka te, tania urusatta iya tu. Karena kita terhalangi karena aturan pemerintah. Itu pahalanya sudah jalan. Magi tai nakakal okko suruga, Pak. Ini yang terakhir. Magi tai nakakal okko suruga padahal umur itu terbatas. Nasaba pahala niat, pahala tidak pernah berhenti. Makanya makihe, sujud terakhir ki massempajang isya, tattoka memang niati untuk massempajang subuh, supaya setiap perjalanan kita menuju ke sholat. Puraki makkamaja sekka, attoka memang niati makkamaja sekka tau pemeng. Sujud terakhir pada sholat tarawih terakhir, attoka memang niati untuk mattarawih tau pemeng. Dari ibadah ke ibadah, dari ibadah ke ibadah. Maka orang seperti ini tidak pernah terputus dari ibadah. Iyanaro yaseng sempajang teppettu. Iya, apa iya ko makkeda, "Assalamualaikum, assalamualaikum," tattutu. Sabarani, gangka mania tu, massempajang pasiki matu na tattamba, yo pokok ini akan memang untuk massempajang. Kemanapun kita, laoki pasae, laoki kantoroe, laoki bolata, apapun dikerja, kita menuju ke sholat. Karena kita sudah niatkan untuk sholat. Iyanatu naseng Nabitta, umatku adalah umat yang terbaik karena meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Iyatu ampai sempajangnge itu tu bere selleng dua-dua. Bere selleng lao atau supaya ketemu dengan waktu berikutnya, bere selleng lao abio, nilappesseng waktu setelahnya. Jadi aja talappessengi jo loroe, ko depa tatamo ko assara. Ya, makkiro. Jadi sisambung sempajangnge matteru. Inilah orang yang beruntung karena setiap langkahnya dihitung menuju ke sholat. Jadi namokkoki dare'e mate, namokkoki kantoro'e mate, maka mati syahid karena dia sudah niatkan menuju ke sholat. Itulah yang menyebabkan kita kekal di dalam surga. Iya. Ya, ko tulle mamalkan iya barakka loppo. Iya, tidak semua orang mampu melakukan. Penutup, pegaiwi salawat eloni Nabitta, Bu. Perbanyak salawat. Karena satu-satunya ibadah yang tiga sumbernya langsung pahala adalah salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Cicemmi ibaca, 10 pammase nalengi Puang Allah Ta'ala. Malaika'e millau addampengeng ku Puang Allah Ta'ala ke-10. Nappa ilaporo tokko Nabitta. Itulah menjadi perbendaharaan untuk mendapatkan syafaat kelak di yaumil akhir. Jadi, ako meki lolongeng syafaatna Nabitta, assalawaki. Meki lolongeng pammase, assalawatoki. Meki lolongeng permohonan ampun malaikat, assalawatoki. Salawatna Puangnge pammase, salawatna malaika'e, illo addampengeng, polokko Nabitta syafaat. Namo salawa mi tapannennungeng esso wenni, mabbarakka toni iyatu. Iye, pegai iya, pegai salawatta supaya mabbarakka iya tuo-tuongetta. Wija-wijatta tasuroi massalawa. Insya Allah, orang yang banyak bersalawat, de nengka namasussa pakkalinonna. Tapi iyako de tullei, amalkan surah-surah tertentu, termasuk surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya idi kongka degaga mannessa wijanna anakta, anu ga, jamanna anakta temmani massikola, degaga tau lettuki, degaga tau makkutana-tanangi, de to gaga jama-jamanna, na dega sakkadaga, suruh orang tuanya membaca surah Al-Insyirah, jangan kurang dari 100 kali dalam sehari, insya Allah wija-wijanna yaleng onrong-onrong khusus ko Puang Allah Ta'ala yang istimewa. Amalka banni ro, Bu, akka 100 surah Al-Insyirah dalam sehari. Alam Nasrah. Insya Allah, aja tamaselang. Mage, anak-anak kita ditempatkan di tempat yang bagus. Aja tamaselang. Iya, iyanaro taamalkan. Makkeda de ulle Ustaz mega ladde, akka 11 na pe ko puraki massempajang parellu. Iya ko de mopa tullei, akka telluna. Tapi iya akka tenni wettangngi. Ibawai lima tau lokko perut sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre. Nibaca Alam Nasrah katellu, Qul Huwallahu katellu, nappa Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tuassir. Ibaca katellu, aga gunana? Iya kongka masalah hadapi, selesai memang iya tu nappa kita sampai ke situ. Tauwe murusukengngi kongka sussata. Itu yang amalan yang paling gampang. Dan anak-anak kita insya Allah tidak akan fakir. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.